En az ağrı kesiciler kadar etkili bu iki doğal ürünü kullanarak kireçlenme ağrılarından, adet sancılarından ve öksürükten kurtulabilirsiniz. Birincisi sizin de kahvaltılarda sıklıkla kullandığınız anti-enflamatuar, antioksidan etkinliği olan bal. İkincisi ise sıklıkla soğuk algınlığı geçirdiğiniz zaman kullandığınız, bulantı kusmaya çok iyi gelen, kireçlenmede de sıklıkla tercih ettiğimiz doğal bir ürün olan zencefil. Peki bunları kim kullanmalı, kimler kullanmamalı ve ne kadar kullanılmalı diyorsanız açıklamayı okuyun.